Siapa gen suaksak vet leng. Nasia peuhmah ei. Kei in zong zak nopsa ing ei. A hang bel i gen zawh cianga, hong kibanga, review cih ciang etkikna maw. Tua i neih theih pen manpha mahmah inah, tua tuni takinah hih bang hunpha ka ngah maninah lungdam bek loin, dena gen bang Maryland lamte zong tawh kikhawl kha ih maninah lungdam huai sa ung inah. Tuni takinah i Lai Siangtho sim dinga kong teel ahih leh, hih lai zong kikoih, hong koih thei pah un cin, Pasian mi gam cih gen sawm hi ve. Leitungah i tate ading gam cih khawng kideihsakin, godly heritage maw. Pasian mi inah zong gam kipia thei a, dena i gen teng mah tawh a kizom toto hi pah inah, bang gen nuam hiam cih leh, John Maxwell bang inah, a pa inah tua banga gam na na pia inah, tu laitakinah leadership khawngah laibu 100 val na gelh khin ta inah, tua bang gam na na tangin, tua tawh kisai bangzah hiam, tuni takin gen sawm hang inah, Lai Siangtho kong sim masak ding ahih leh Piancil a lian 18na. Piancil a lian 18, a neu 16 paninah 19 zo hong sim masa ning inah, den ciang khat pen, hiah Late nambat 16na pen i vekin simkhop dingin koih ni inah. Piancil a lian 18, a neu 16 pan sim zo ning ei. Tua ciangin tua mun panin mi thum ahi a paite, mite paikhia a, amaute in Sodom lam en uh hi. Amau pai nading lampi ah a kha dingin Abraham va pai-in amaute va zui hi. Topa in a lungsimah, Abraham a lian a thahat minam suakin leitung minam khempeuh in ama thupha ngah bangin thupha ngah nadingun hong gen ding hi, ci-in thei ahih manin, tua ka hih ding thu Abraham tungah ka im ding hiam? Im kei ning, bang hang hiam cih leh Topa in Abraham tungah a ciamsa thu a tun theih nadingin, amah kihta tate le innkuanpihte thuman le thutang nasepna tawh Topa thupiakte a zuih theih nadingun a hilh ding amah ka teel khin hi. Thuman, thutak, maw, thupiakte a zuih nadingun, a tate, innkuanpihte, tuate na a zuih nadingun Abraham ka teel khin hi, ci-in ah a teelna hang pen innsung kipattahna om ding ahih manin ka teel khin hi, a ci hi. Tuni takin ah tua bek hi loin, hih lai tua godly heritage, Pasian mi gam ci ni in ah, kong ngah hiam en phot ni maw. Ok. Oh, i din lamin hi simkhawm ni maw. Late nambat 16na hi in ah, dawng lina lakhia hi ngei. Tua lo teng a vekin ah sim ni ei, khatna, khat panin sim suak ni. Khat, nih, thum. Pasian aw, nang hong beel ka hih manin keimah hong kem in. Topa tungah, nang ka Topa na hi a, nang tawh hi loin hoihna ka nei kei hi, ka ci hi. Leitungah a om mi siangthote ahih leh amaute nampi hi a, amaute sungah ka lungkimna teng om hi. Topa pen keima luah dinga ka teelsa, keima muanpi na hi a, keima ngah ding khempeuh na khut sungah om hi. Kei a pen mun nuam peuhmah sung hong tu ahih manin gamluah hoih ka nei ka hi hi. Pa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua le. Hih Lai Siangtho gelhpa in ah a lungsimah tua a neu 6na bang a gelh ciangin ah, a lungsimah bang om masa hiam cih leh, Israel-te in ah gam hong neih ding uh ciang, gam hong kihawm uh ciangin ah, amau a leitang a hawm ahi ve ua. Tua pen aman tua leitang hawm bangin, Pasian pen kei a dingin kei tan hoih lua hi ci ve man. Maw, keima ngah dinga a kiseh tua Pasian pen ka tankhak zenzen, leitang hawm lai in ah, maw, amau leitang tuate innkuan in tua lam ci a hawm bangin ah, kei a dingin Topa Pasian pen kei tan kei luah dinga tangkhai ka hih maninah ka lungdam mahmah hi ci-inah gen hi. Tua bek hi loinah hih a neu nihna penah nang lo nang pua lamah a tang lehleng Pasian i om lohna ah hoihna khat beek ka nei kei hi ci hi ve. Pasian om lohna ah bang phattuamna khat beek om lo ahihna thu zong na na gen hi. Tuninah bang gen nuam i hiam cihleh Pasian mi gam denin zong za hanginah, siapa nu le pate khawnginah hanciam takin, a neih bangbang unah tua banga Pasian hehpihna tawh, tate mi a suah nadingin, mi thu na na ngensak ahi zong thupha na na kipaihsak tuate za hanginah tuni takin zong tua lam gen sawm hi hanginah. Okay. Yeah. Kingah mel lo dan hin ci ei. Photinah nong meksak ding hoih in ci ei. Okay. Okay. Godly heritage i cih pen khalama gam i cih pen maw, khalama gam i cih pen i nu i pate tung pan cininah, i ong kipiasuk maw, values manpha i sak khawng, tua ciangin gamtat pha khawng, principle upna khawng, tuate ong kipiasuk inah, tuate nuntakna ei mahmah in zong i na zat pah, i na zat suk tuate hi ci ei ve. Tua banga tua khalama, khalam gam i cih pen bang hiam i cih leh, i khalam gam i cih pen, eimah inah tua, na manpha, gamtat na manpha ahi zongin, Lai Siangtho tawh a kituak upna sunga nuntakna ahi zongin, tuate kihilhna ahi zongin, tua bek hi loin hiah principle, Pasian thukhunte ahi zongin, zuihna, gamtatna, tua bangte mita muh theiha kipiaksawnna, tua kizuihsakna, tua pen ahi ci-in. Tuni takinah tua tawh kisai lam gen sawm ih maninah, Dimnu inah amau inn sunga dinginah, nu tung pan, pa tung pan tam lo a ngah uh, ma, unau a ngah uh cininah, amau innsung gen mengmeng khol lo ih man, amau a ngah uh tua khat gensak leng cih ka lungsimah om maninah hong kisam hi nunginah amah tun tua thu gen dinginah, kizawn hi a ngei. Lungdam ei, Topan hih bang hun manpha hong pia inah, tuni i thulu banginah khalam gam cih, ko nuntakna pan Pasian minthan nadinginah ka pa pen tagah a khangkhia inah India Manipur pan hi inah, ka pa pen ei Zomi hi in, ka nu pen Nagate, Nagaland pan hi inah, tua banginah ka nu le ka pa hong kiten ciangin ka pa pen tagah a khangkhia ahih maninah amah pana ka sin ci mai ni, khalam gam hong nutsiat, ka pa dam lai-in tun amah kum 93, ka nu zong kum 94 lak hi ding. Ka nu bel, bangah Alzheimer natna nei-in hong tel nawn lo maw, hong thei nawn lo inah. Tua dan hi inah ka pa tung pana ka luahsuk gam, thum le li hong gen nuam ing. Khatna ka pa pen, pharmacy khuata khatah ko Meitei khua ci ni, Suknu kici inah Manipur ah khuaneu khat, tua ah pharmacy amah compounder hi ci dia, tua hun lai ah maw, zatui zuak inah, tua banginah, tate ko giat, tua lai-a giat hi inah unau. Kei a lian pen hi inah. Tua ka pan ko pen, sang hoih a hong kahsak nuam ahih cianga, tua ci inah, pharmacy damdawi zatui zaha zuak inah, tua banginah om inah. Tua ka pa pana, thupi ka sak le gam ka luah khat pen ahih leh cihtakna hi ve. Amah citak taka na sem, zan lai-a zong min, damlo khat om le zong aman va delh ci ni khuata penah. Tua a cihtakna khat ka tel bel ka mangngilh thei lo. Kei, tan thum khawng hi ding. Tua pen ka pa an ne a a pai kala, tua pharmacy pen hong, sumbuk pen hong ngaksak. Tua lai-a hong ngaksak ahih cianga, ei lama i pitek khat, zatui lei dinga hong pai. Tua pen zatui pen aman a pitek nun a lei pen, a lei sawm pen, pek 10 man hi ta leh, ken 15 ci. tam met 10 ci ni maw. I lungsim bel na hoih khol lo dan ei ve. 15 hi nupi nu pen bangmah thei lo, a mawl khat laisiam hi lo ahih ciah ci zong hi mai thei. Tua pen 15 a zuak. Tua khit a ken ka pa lungdam lo ding sa. Tua pen 15 hong pian amah pitek nu pen ciah ta. Tua pen ka pa pen an ne khin a hong tun kik ciah, pa, pa, na lungdam na di khat ken hih ci. Bang a bawi ci. I maw, ken zatui khat 10 man, pek 10 man pen ken 15 a zuak. 15 khawng ci. Ka pa lungdam vet lo. Bawi, hih i nasepna pen ei Pasian neite hih man cihtak ding. Saupi a Pasian thupha i san theih nadinga tomcik a hauhsat sawm lo ding ci e. Tua pen a ci hong tuh khin ei ve. Ka nuntakna naupang neucik ka hih hang mangngilh thei nawn lo maw. Man lo a, bang a, baih no taka hauhsatna pen sawt khom lo hi. I cihtak ding tua pen Pasian in thupha hong pia ding ahi cih ka pa tung pana Pasian zahtakna le cihtakna tua ka sin. Tuni tana ka nuntakpih ci ni maw. A nihna, ka pan tua a tate ko a tate sangkah in kong pai uh ciah ka pa huh zel e, sumbuk ah. Tua aman sumbuk ah, tua lai-a singkuang ci di hia, sum koihna singkuang khat le plastic a a neu khat koih ei ve, a nih a koih khawm in ah. Tua nitak lam, bang a nitak lam sumbuk ka khak uh ciah, aman sum pen hong simsakin 10,000 bang ka khak uh leh 10 a khat, 10,000 pana, bang khat a met pen 10% dana koih in ah, a met pen 1,000 hi ding. 1,000 pana 10 a khat pen 100 hong koihsak ei. Tua pen ka neu a pan ka unau a 10 a khat pen Pasian a hi. Tua pen i piak teitei ding. Nisima tua yellow box ah ka mitkha zong om lai e. Tua munah, nisima i sumbuk a i sum muh pan tua a met 10 a khat hi dingin 10 a khat pana 10 a khat Pasian a di hong koihsak. Tua pen tuni tana zong ka zuih uh khat. Ka unau a ka om omna uh ah 10 a khat na pia hiam cih kul lo. Tua pen Pasian a piak teitei dinga ka ngaihsut. Tua pen khang nihna, kei a khang nihna. Tun ka tate un a khang thumna ten 10 a khat na piak ding cih gen kul lo. A om omna uh ah tua pen amau nuntakna ah ka pan hong piak sawn gam pen tun ka tate uh pia sawn kik maw. Tua nihna ka pa tung pan ka sin. A thumna ka pate pen tagah a khangkhia. Amau unau nga hiam hi in ah, a nu le a pa amau neu lai-a si. Tua lakah ka pate unau lak pan ka pa kia, Pasian in sum le pai-ah hauhsatna i ci diam maw, cihtheihna ka pa pen thupha piak cihtaka pia in, aman a sanggam teng huh ei ve. Tua ka neu lai khat a kei leuleu zong ka tuah di Pasian in deih hinte maw, ka teci pan theih nadinga. Tua pen khatvei ka pate uh khat, sum ngen a hong pai. Tua ama nget zah pen ka pan pia zo lo. Tua ka pan bel hawm sam. Lungkim lo e, hang gawp, ka pa tai gawp e. Tua pen a pai khit cianga kei ken ka pa kiangah, "Pa aw, nang na sanggamte hih zahtaka huh cina, amau lah lungdam dan thei lo maw, a lungdam sanga nang tungah hong hehsan zaw. Huh nawn dah ve pa," ka ci. Ka pan, "Bawi, tua cin gen ken. Ko tagah a khangkhia ka hi in. Kei bek Pasian hong lamto in ka unau ah, sum le pai ah. Ka sanggamte huh dinga Pasian hong lamto hi maw." Tua pen ka sanggamte a lungdam kei leh amau le Pasian kikal hi in. Ahi zong ken ka hih ding mah, Pasian in tua dana hong lamto pen kei nopsakna, ei innkuan nopsakna di bek hi lo. Genthei cimawhte, i sanggamte huh dinga, ka sanggamte huh dinga Topan hong lamto ahih man, amau lungdam le lungdam loh tawh kisai lo, Pasian thumanna pen kei tavuan hi ci. Tua zong ka mangngilh het loh leh ka pasal nei-a ka mo ken hi. Maw, tua mah ka nuntakpih khat. Tua le a lina, ko numei guk, a tate numei guk le pasal nih, pasal khat in hong sihsan in ah. Tua pen tua hun lai-a ka vek uh a numei pasal cih khen tuam lo. Amah tagah a khangkhia in sangkah nuam lua, ahi zong sangkah nading a sangfi piak nang kuamah a huh ding om lo e. Mi inn khawng a na sem in tan 9, tan 8 tan bel, na na kah zo sam. Ahi zong tua ahih mana ko a tate giat ka vek uh a boarding, Catholic boarding school ah hong koih ei ve. Numei pasal khentuam lo, a hoih penpen ah tua hun lai-a ci ni maw, amah neih tawh kituak a, tua bangah hong koih cianga i khua ah ci ni, khua ah Thahdote zong om, Zo zong om, tua ciah kihel gawp ei Zomi zong om inah, tua amau pharmacy ah hong pai ciang, Pa Thang aw, bang hanga na tanute sanginn hoih a kahsak na hiam? Amau bel mi a ding hi ven, kahsak kul lo hi ven, na sumte pammaihhuai lua ci e. Ka bil mahmah zong ka zak pen, ken tapa le tanu khen lo. Pasian in hong piak bangbang a kibanga sanginn hoih tapa le tanu zong kahsak ka hi. Kahsak tua pen a banga a go pasal a neih uh ciah, zi a neih uh ciah, a gam ding, aman zong hong ci e ka unau a, pasal na neih uh ciah inn le lo ken hong ngensak lo ding. Inn le lo pen zinling, patau, earthquake cih khawng a zong bei thei maw. Ahi zonginah siamna, pilna, lai pilna pen hong kengsak leng, tua pen na paipaina uh ah nungta ding na hi, you will survive maw, nungta ding, na khe a ding thei ding ci e. Tua mah bang ka pasal neih a zong bangmah inn le lo hong kengsak lo e ka pan. Na lai siamna, na lai banga siamna pilna na neihte pen tua na gam ahi hong ci e. Tua pen thupi ka sak mahmah ka pan, lai simna pen, lai siamna pilna pen inn le lo sanga thupi sim zaw ahi cianga, tuni-in a gah a impact pen lamdang ka et kik uh ciah ka pan, ka unau giat hin khat hong beisanin, khat pasal pen siavuan hinah. Tua ciah thum, numei thum, numei li hi America teng e, citizenship thumin ngah khin maw. Amau nungak vive hin professor e ve thum uh a, PhD, postdoc manin, khat California State, Fresno State University ah professor semin, khat in Oakland State University, Michigan ah tua associate professor hin, khat in Boone University, North Carolina ah associate professor sem. Khat pen ahih leh tua banga counselor, mental health, mental wellness lamah counselor, Fresno, California sem. Tua bang li om inah, a neu pen nu tun Bangalore ah Montessori sanginn khat phuan inah, tua amah principal, amah a neitu suak inah, tua bangin ko unau kei Pasian nasem inah, Topan, Sia Pau Pu zi ding inah maw, Topan hong na sek hi in. Tua dan inah Topan ka et kik ciang inah, ka pa in gam Pasian a zahtak mana gam hong nutsiat pen manpha ka sa. Tua ciah ka nu pana ka pi le ka pu, ka nu nu le pa pen Khristian suak masa hin amau khua. Tua ahih mana amau thungen mi e, a tute a dinga thu hong na ngetsak den inah a sih dong uh a, tua pen ka nu, ka pi le ka pu thungetna gah zong khat ka san uh maw, a gam khat ka san uh. Tua ciah ka nu pen in aman genthei cimawh ka neu lai uh a, Meitei Hindute ka inn veng uh ah meigong cih khawng, genthei cimawhte khawng aman antang khawng va pia in huh theih banga huh ei ve. Tua a huh pen in tua midangte huh ding cih pen ci hong tuh in. Tua pasal ka neih khit ciah Priscilla Center ci inah NGO khat na phuan kei ve uh a. Tuate pen cimawh genthei numei kizuak piangthakte, tua khutsiam khawng kihilh, Pasian thu khawng kipantah in center 15 North East India om inah, tuate bel ko pia khe khin ta maw, 2009 ah. Tua dan inah ka nu tung pana ka luah, ka mit a ka muh, genthei cimawhte, inn veng inn pam a omte a na huh pen in tampi hong na zo na hi maw. Ei sungah ci hong na tuh na hi in. A thumna ka nu pen kamsiam lo. Citak mahmah zuau zong gen thei lo. Inah a cihtakna pen Pasian tua pen ka unau a zong zuau gen pen hih thei lo e. Tua khat example hong gen leng, kei Nagaland ah piang ka hi in. Passport tua lai ah Nagaland ah singnuai mi tampi om ei ve. Tua hanga India ah passport i siau cianga Nagaland i cih leh kingah khol lo ei ve tua hun lai, 1980s lakin, 80, 81, 82 lak. Kei Lai Siangtho sang kah Jerusalem ah pai ding cin a pai nuamten passport siau in. Tua pen place of birth pen Nagaland gelh. Ka lawmten gelh ken. Nagaland na gelh leh mu lo ding na hi ci e. Ken zuau gen lo ding. Pasian in a muh ding hong deihsak le hong musak ding, hong deihsak kei le mu lo ding ci e. Tua mah banga ka lawmten mu in ken mu lo. Tua ciang ka lawmten hong ciamnuih e, Lai Siangtho ka sinpihten. Dimnu aw, Lucy aw, cihtak luat zong, thudik luat, thuman luat zong hoih lo hi hong ci e. Ken phamawh kei. Ka thudik ka genna ka muh kei a, Jerusalem ka muh kei le zong, ni khat ni ciang Pasian hong tonpih nanteh pha a sak le ci e. Tua kumah Jerusalem Israel buaina hanga kuamah pai thei lo. Ahi zong a khuanunga ken ka passport ngah, tunia kong pai theih pen passport ka ngah hang hin maw, visa tawh passport ngah hang hin. Ka cihnopna, i nu i pa tuninah nu le pate kong hansuah nuam. Nang cihtakna tawh, Pasian zahtakna tawh, na nasepna munah na cihtakna, na thungetna, na tate a diang na thungetna, na innsunga ding na thungetna pen thakhat ah hong kidawng pah lo thei. Tua ciah gamtat hoih, nu, gamtat hoih, na gamtatna pen na taten hong en cik gige na hih dan. Ken zong ka pa tung pana a na cihtakna ka na etsak pen, ka na etcik pen tunia keimah mah in zong amah tung pana gam ka na san khat ahih manin, tunin lungkia lo inah nu le paten a gah pen mu pah lo ding. Tu ban kum 10, 20 khit ciang khawngah zong kimu mai thei. Ahih kei leh i sih nungah zong a gah pen a na po mai thei. Tua pen i tate tungah haici hoih, gamtat hoih, Pasian zahtakna le thungetna haici, ahih kei leh heritage gam i nutsiat nak le a mawkna Pasian in zang lo dingin i taten a gah lo toto ding ahi cih tuninah tam lo teci panna kong neih. Pasian in minthanna tang ta hen. Amen. Ai, lungdam ei. Amau kigen mengmeng lo ahih man nong gen thei diam ka kici uh hinah, pawlkhat hileh a unau uh doctorate, banga lai lama PhD, postdoc cih ciang doctorate tunga zong a sin vive hi un, tua thum, nungak thumte maw. Inah tua ciang tua siavuan, tun Mumbai ah amau inn nei in tua lai teng uh in, tua banga le tua Bangalore a neu pen un, tua banga sangin nei inah, hih lai-ah nu, amau mi nu, thum in pasal nei, thum pen nungak lai suak ve maw. Tua bang hinah Topa hehpihna tawh, tuninah tua a gen hi hang inah, a banah en ding hileng i tua godly heritage, Pasian it mite gamluah pen a kizop dan tam lo cikinah, kizom ditdet hi ci maw. Eima nuntakna, i pa, i nu i pate i nuntakna, i muh manpha a sak uh, a na gamtatpih uh, a beisa hunate, tuate hong, tua tawh kizom maw, khau bangin hong kizomsak ahihna. Tua bek hi loinah i tulaitaka i dinmunah i siksan dingin foundational, eima siksan dingin tuate pen zat thei in hong koihsak a maw. I nu i pate i kham, Dimnu inah tua seh 10 suah, seh khat piakna tawh kisai zong, tua banginah mi cimawh huhna i zong, tuate pen foundational hong hisak pah a. Tua bek hi loinah mailam a dingin lametna zong hong pia in, encouragement maw, tha zong hong pia ci e. Tuninah tuate a kizom khawm ahi ve, ei tawh, i nu i pate tawh. In amau hong sihsan le zong kizom toto lai ding dana pai ahi ve. In amau tung pan tua bang gam ngah ahih maninah tua pen ei khangah i piak sawn ding pen ethuai mahmah. Hih i gen laitakin a khat hong gen pak leng. Relay race kici, mang kimawlna khat maw, relay race. Tua race penah bang kihi hiam cihleh i tai nading deih khop a tai ding. Tua a taite inah hua lai-a khatin na ngak ahi ve amau a maw. Tua pen amau hih button hih banga a kipiak sawn ding nei e. Deih khop a tai inah hih lai-a in zong hih ciat ding hi hiat a na ngak lo ve. Amau zong tai kawm ahi ve. Bang hang hiam cihleh tha ngah nuam ahih tak ciangah tai kawm in tua pen pia sawn a, tua pen in zong deih khop a tai in. Nang tai hun ahi ve tu laitak. Den ciang na tate pia ding na hi ve. Amau deih khop a tai zawh nadinga nang tai hun sung na cihtak ding kisam ahi ve. Maw, ei tai hun sung ahi ve tu laitak. Nu le pate, i dam laitak, i thahat laitak, tate neu laitak cih khawng ei tai hun hi in ah, tua hun a i tai khol kei a, tua button a kipiak sawn pen uh ip sunga puak theih loh, a kawng khawngah zong zeh theih loh, a khut a tawi ding hi cih ciate. Leitung bup kidemna khatah khatpa in ah, hih a kawngah zep sokin deih khop a tai in ah, hat vuvu mahmah in a hiang disqualify hi ziau ei ve. Sang vet lo tua pen. Tua ahih man i nuntakna ah ei khang hunah i tai hun ahih manin ah tua zong gen behlap hi hang. Hih leitung huihpi banga maw, hih a tuipi tungah tembaw pai banga nuntakna pen a lang a langa buai theihna lakah, i nu i pate in ah tua banga manpha na sak, a thungetna uh, a cihtakna uh, amau nuntakna a upna khawng uh maw, amau nuntakna pen, tuate pen khau banga ei tawh hong kikhihsukin, en zong tuate mah lenin i nuntakna pen grounded, hong kipsak, i lampai hong kipsak, i nuntakna tua muanna, lungnopna hong pia hi ci. Tua ahih man tua i tate in ah i a khau banga kizom didiat a, a na len ding uh ahih leh, ei khangah zong tua bangmah a hanciam taka i nuntak ding a thupit dan, i piak sawn pen maw, i tate i na piaksuk pen, i nuntakna mah ettehtak, upna ah, thungetna ah, piakkhiatna ahi zongin, midang huhna ahi zongin, gamtat pha, tuate pia sawn ding ih manin ah, tua pen tuni takin ah a kisap dan. A hang bel, leitung nuntakna pen huihpi bangin nuai gige hi. Tua bang lakah ka nu thungetna, ka pa Pasian aw, a cih theih ding uh, ka pa tungah, ka nu tung pan ka ngah upna, tuni takin tua lam tawmkhat Lai Siangtho panin zong en nuam hi hang. Hih lai-ah Rekhabite, a tom lamin gen ni in ah, Jeremiah a lian 35na ah, a neu 1 pan 39 tantak a om ahi ve. Hihte pen Israel mi hi lo ahi ve, Rekhabite. A hiang Israelte pen gamsiat cih taka hong siat tak ciangin ah, Pasian in ah bang na na ci hiam cih leh, no Israelte, ta banga kong nei a, kong teelkhiatte aw, Rekhabite kici mipa in a tate tungah kam vaikhak nei in ah, a vaikhak pen a tate a suan le khak khangah amau zui detdet hi. Va en un ci ve kamsangpa tawn a. Tuni in ah tua pa in ah a tate bang vaikhak hiam cih leh, hih Jonadab in ah bang gen hiam cih leh, tua Canaanite mi hi un ah, bang gen hiam cih leh, khatna, zu dawn lo ding ci ve. Zu dawn lo ding, a Lai Siangtho ah maw, zu dawn lo ding ci in ah, tua in a etsak pen, hih lai-ah zong koih pai ing, appetite control, duh le deih lamah a kidek zo dingin amau tua a tate pattah hi. Tua bek hi lo in ah, inn lam kei un ci e. Note pen puanbuk a teng dingin, bang hang hiam cih leh, gankhawi mi ahih manun, paina a gante an omna vak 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 dingin. Tua Rekhabite minamte i ci ding hi a, tuate pen, tua Bedouin a kici, tuate mah tawh kibang hi a kici. Bedouin kicite pen passport zong nei lo, laikhak ding hi leng zong, amau tuni a hih lai-ah tengin, maikha cianga hua lamah an hoih zaw, lopa hoih zaw ahih leh hua lam na tai ding ahih manin Bedouin tua banga om ahi ve ua. Tutanah a teng ahi ve ua. Tuate pen amau inn lam lo, puanbuk a teng. Tua bek hi lo in ah lenggah pen maw, kingah kik, okay. Lenggah huan na bawl kei ding uh hi. Note pen gam phazaw zongin na pai kawikawi ding uh hi. Ci-in ah, a hiang a neu 39na a hoih mahmah khat om ahi ve. Pasian zahtak a nungta amau sungah kisam ngei vet lo ci. Om zihziah hi ci mawk e. Bang hangin maw, amau a gen uh pen, we have, okay. Okay, sorry. Pai tuni tak, oh, sorry. I mai. Me khial hang ei. A hang bel amau bang gen hiam cih leh, ka pu ka pate uh thupiak pen khatvei nangawn ka palsat kei uh hi ci. Tua a palsat lohna uh gah pen hih lai-ah kigen ahi ve. Amaute in ah Pasian zahtak mi amau khanggui-ah kisam ngei lo hi cih om ahi ve. Tuni-in ah tua pen a gam hi pah e. Khalam gam, gamtatna pha gam a luahsuk uh. Tua pen Pasian zahtak khat, zahtak pen kizom paisuak a nei uh cihna hi ve. Tuni takin ah Topa in ah, tun zong hih lai-ah i gen pah ding. Topa in kuamah zahtak lo hi. Mi mai en hi lo hi Pasian pen. A kiniamkhiat a amah a zongte Topa Pasian in lamto a, a kiphasakte pen Topa Pasian in ah leiden nan zang e. Tua ahih manin tua nidanga Babylon-te koi a om a, nidanga Persia-te koi a om a, nidanga Greek Empire kicite koi a om a maw, nidanga gam lianpipi a nei kicite, tuate koi a om hiam? Pasian in a hun a tun ciang beisak lel e. A khanggui uh kan ding om nawn lo ve. Tua hi ve Israel in a gen gige uh. Ko hong do a, hong that cimit ding teng khempeuh Pasian in tuni tan a beisakin ko hi a om lai a ci ei ve uh a. Tuni takin ah ei zong America khawng tungin zung a lak sawm in ve hih lai-ah singkung banga. A kisuan ding Kawlgam pan a kibotkhia hi hangin, hih lai-ah America lei-ah a kisuan ding a kisin hi hangin, pawlkhat pen lawhcing ding hanga, pawlkhat pen lawhcing tuan lo ding hi hang. I lawhcin lohna hang ding pen i cihtak loh man, Pasian i zon loh man, a baih nono i zon man, eima nuntakna phamawh kei cih i hauh luat man maw. Tua hanga lawhsam ding. America hauhna pen a zangkhial cihna suak ve. Tua ahih manin hih lai Rekhabaite innsung bang i et leh hampha mahmah. Amau suan le khakah Israel aw, no zong tua bang hi un a ci nuam ei Pasian in. Bang gen nuam hiam cih leh Pasian zahtak mi kisam vet lo hi maw. In tuni-in ah hiah khalam gamah Abraham ah tomcik in en ding hi leng, amah pen minam lianpi suak ding hi, powerful nation maw, minam lianpi hong suak ding hi ci a dena i simna. Tua bek hi loin minamte a dingin thupha a pua ding mi, thupha nak hi ding hi ci Abraham pen. Tua bek hi loin ah amah in a innkuanpihte, a zi a tate Pasian lampi a hilh ding hi ci e maw. Tua pattah ding, lak ding, Abraham khawng a lamdan ding dan, ama nuntakna a zin a zuih lengleng zawh gige pen a haksat ding dan. Bang hang hiam cih leh Ur khua pana hong paikhia hi in, Ur khua tuni-a tua archaeology, leinuai a pilna tawh a zongte in ah bang mu hiam cih leh Ur khua bangah Abraham-te hun lai-in ah mi hau mahmah ta hi ci ei ve. Abraham pen zawng zenzen lo hi, Ur khua a om lai-in ah. Pasian in tua panin paikhia in ci mawk e. Paikhiat ding a haksat ding dan. Hong paikhia in thumang in, tua Topa in ah bang dinga building lamsak lo hiam cih leh a bawhkhiat ding tam lua e. Tua ahih man maw, puanbuk bekbek a tengsak e. Puanbuk a teng, bang hanga Hebrew a lian 11 in puanbuk a teng cici ciat hiam cih leh a khetphim, Topa in pai ta aw a cih leh a khetphim bot ziau a pai thei e. Ei zong khat veivei sung lut lo pahpah e maw. Dam sunga ten ding cih lungsim om pahpah e, ei a pen a zong. Ahi hang Topa in ah hih lai-ah Abraham pen thumangin lamlak, ama innkuanpihte lam na lak ding ahih man Timothy leuleu pen, hiah Timothy a lian 1 a neu 5-na bang gen hiam cih leh a pi Lois in upna a na neih pen, a nu Eunike in tua mah na na nei. Tua upna pen Timothy tungah om ci e. Upna pen hih ciah kipiak sawn theih hi lo, ahi hang muh theih ahi ve. Amah in upna nei hi cih pen a pi pen a nu in na na mu hi ding hi. Tua mah bangin a pi le a nu a pen Timothy in na na mu ahih manin a pa Gentile mi, Greek mi hi a maw, Gentile mi hi a pa. Ahi hangin upna sungah a nu a lam na la ahih manin ah, tuni-in ah a thupi mahmah khat pen, upna pen lakkhiat a kipiak theih hi lo. Ahi hang muh theih ahih mawk manin ah, muh theih, zuih theih ahih manin ah, Timothy in zong tua upna pen Paul in ah tu nang sungah a om ta cih ka thei hi. Ute naute, tuni takin ah i tate khawngin ka nu a om upna pen, maw, ka pa a om upna pen tun kei ah a om ta hi a ci thei tam maw? Tua upna le gamtatna pen, Pasian zahtakna pen, ahih kei leh Topa adingah i sep theih bangbang i sepna pen, tuni takin ah tua spiritual heritage, khalam a gam, khalam gam kisam hi hang. Tuni-in ah bang nutsiat ding hiam cih leh i nutsiat theih nading maw, i tate tungah i nutsiat theih nading lam gen nuam hi hang. Khatna, thungetna gam ci pah ei. Thungetna gam. Thungetna pen maw, deih khopin tampi thu na na ngen leng, na thun phitphet leng, i tate in ah, i tute in ah amau khangah na thoh ziahziah ding ahi ve ua. Na la ziahziah lel ding ahi ve. Tua ahih manin ah en ngen phot ding e. I nget pen, tua hanga ken a beisa tun tu kong nei uh a hi in, nungkum in ah Pasian in tupa nih hong pia in, amau pian ma pek, tu tate zi a neih ma pek uh, lawm ngaih a neih ma pek uh a, zingsang khat ka lam paina, lam siau a ka paina, Pasian in ah na mo ding, na tate zi ding thu na ngen ngen in, na tu a ding ngen khol in cih khat veina hong pia hi. Ka mitkha zong om lai ve. Guwahati sahuan zu maw, tua i mai-ah mun awngpi khat om in, zingsanga lamsiau mi pai damdam in, kei zong tua laka ka pai laitaka thakhat a tua hong om ahih man, Topa, ka tu dingte pen mu mai thei, mu lo mai thei ka hi in maw, leitung nuntakna kigen thei kei in ah, ka muh kei leh zong tuni-in ah Pasian nang hong zahtakin Pasian gam a lam dingin hong pia in ci kei ve. En tu i neih ciang, ta i neih ciang, hau ding, en nopsa ding cih vive. Life insurance dana i ta neih sawm hi ve. Ahi hang Pasian gam a dingin nang gam a lam ding hong pia in ci ngam leng maw? Judson in Kawlgam hong vei in, hih gam pan hong pai in, Kup Topate khawng in hih lai pan hong pai in, Doctor East te khawng zong hih lai mah pan hong pai in, i tate Kawlgam khawnga a pai thei kik dingin, tua tanah, ahih kei leh Sen gam khawng, koi gam khawngah, ute naute, tu tungin nungak khat ZBCM biakinn ah Nipi ni zingsanga mission khahna ah ko kihel kha kei ve ua. Ka lungsim ah va kah luat ding lah hi lo. Ahi hang ka khitui pen kinulnul e. Bang hang hiam cih leh khangno, America ah khangno nopsakna lakah mission a vei maw, gamdang a vei, a pai nading pen Middle East hi. Bangtan om zo ding cih thei khang. Ahi zongin ah a thupi pen ah a kipiakkhiatna hi ve thupi. Ei pawlpi pan zong maw, khangnote na ta uh, na tate sawlin tua thupha gen dingin maw, manlangin cih pen ah, Zion, Topa nasepna pen manlanga sep ding hi. I nuntakna tua nidanga hih lai pan mi hong pai-in tun Kawlgam bang pai leng nuam nawn kei a cih sawm hi ve. Missionary te hong pai lai lampi om lo a maw, tua hong pai masa Hakha a paite bang, banga a lianga a zawn zen uh, lampi zong om mel lo a gam a phutpih uh kici ei ve. Tuni-in ah mi in tua zah a Pasian a na zuih man un ah en hamphatna hi a tang e maw. America zong tutan bang hanga Pasian in khih lingleng hiam cih leh ama hih sung pana piang gamdangah a lutang a phum tampi om e. Amau gam nuam lo hi kei e. Air condition tua Doctor East hong paikhiatna ka sangin gei mah na na hi in ah, Portland ah va pai kei ve inn uh ah. A laisai a inn sungah va lutin a inn neite kiangah kei tua bang tua bang ka hi in ama tangthu, Burma Diary cih gelhpa Doctor East pen Chin State ah missionary hong pai, ka mite lak uah ha khawng bot. Tua Thuamhang le Pausuan tuiphumna a pia masa bek lo a, tua nekkhawm bawlna a bawl masapa, tua Doctor East pen. Tua inn va mu kei ve. Ute naute, tua bang inn ah teng kha leng Zogam ah kipai baih lo ding ei ve. A nop dan. A inn pen khan thum hi in ah, a sungah, hong pai o, hih inn pen mi in hong en en mah ei ci ei ve a neiten. Tun bel phal nawn lo ci ei tun. Tua kei kah lai-a phal lai uh e maw. A sungah hong lutsak in ah, ama tangthu a tuam bel om nawn kei. Ka leitung un man lui khawng na om mah ci ei ve. Ka lai tuate khawng koi gam a tung ta tam, manpha mahmah ding hi ven. Hua pana a laibu na sim uh leh, Burma Diary cih na sim uh leh, tuni in ah ha Chin mite ci lai e tua lai in maw. Chin mite ha 30 ka bot hi cih khawng om ahi ve. Haza om mah, hanawtna om mah, i kihhuai dingin ngaihsun leng i kihhuai ding dan. Tua tana Khrist itna tawh hong pai viuveu ahi ve ua. Kuama sawl hi kei, Pasian sawl hi. Maw. Tua ahih manin ah thungetna gam piak ding om hi. Tua ciangin muh thei-a upna gam zong piak ding hi. Upna bek hi lo, a kimu thei upna. Ka nu in tua bangin ka haksat uh ciang thu ngen hi. Ka pa in ka haksat uh ciangin hih bangin thu ngen hi, a cih theih ding uh. A kimu thei upna gam maw. Tua bek hi lo in ah, thuman thutak gam. Denin Dimnu in gen khin ta, pa thutakna, nu thumanna cih khawng ahi zong, tuate thutak gam maw. Tua bek hi lo in integrity, eima nuntakna, hanciam kenkon a, Pasian mai-ah, mihing i hihna mah na bel mawhbanna om mah inteh, a hiang integrity cih pen citakin, banga pahtak huai lam kawk e maw. Nuntakna tua bang nuntakna ahi zong, min phatna, min hoihna. Paunak in ah sum le pai sangin min hoihna deihhuai zaw ahi cin. Tu laitaka i gam khawngah i lehbulh dan bel sum nei peuh leng, i ngahna pen manin man kei ta le zong, i lo a i cinte zong, tu lai-a Zo lo kici zenzen ta hi a, i lote a kicinte zong sum hauh nang hi peuh le phamawh kei, a siat min siat lawh ta le zong phamawh kei. A hiang hih paunak in ah neih le lam, sum le pai sangin ah min hoihna teel zawk ding hi cin. Tua ciang a tawpna example maw, godly example, Pasian zahtakna, midang itna, maisakna cih khawng, ute naute, tuate i tate kiangah piak sawn thei ve. Piak sawn dinga Pasian in a deih hi. Tuni takin i piak sawn ding pen, huate innkuan in deih khopin hong gen theisakin na mangngilh kei un cih hi lo. Maisakna khawng, Topa itna sungah, Topa itna sungah i tate, i tute khangah zong Pasian it dingin ah i han, tha i piak ding kisam. Tuni-in ah, i piak ding dan tak pen, it start with you. Nang tawh kipan hi ei. Kuamah telem lo ding, kuamah suakta vet lo ding. Bang hang hiam cih leh, eimah tawh kipan ahih manin, ei hong sun ding ahih manin. Hih ka gen ciang, ka tangthu gen gige khat hong gen leng, tua Switzerland, ka tate uh omna pen ah, a thupiang khat hi in ah, vuk kia in ah, a vuk pen tua snowflake i cihte kia hi maw. Snowflake pen a lamdang mahmah. Scientist ten zong a gen, banga, a thu tawh kisai gen haksa sak mahmah hi. Snowflake pen amah singteh bang e maw. A tua hih cin lai-in en leuteh a kigit zihziah hi ve. Singteh kigit banga kigit in ah, a hiang tua a kiziahziahte pen khat zong a kibang om lo ahi ve. A kibang vive hong kiasuk hi leh bel vuk, banga hong kia lamdang lo. A hiang tua zah kiziahziah pen en leuteh khat zong kibang lo. Tunglama a bawlte a manlan ding dan. A design tua zah lawmlawm. Ke ziahziah a design kibangsak lo. Pasian pen nang le kei theih bat ding hi vet lo. Hong itna tawna i theih theih le cih bek hi in maw. Pilna pua, amah itna pua lam pan i theih bat ding hi vet lo. Tua snowflake kia inah. Snowflake pen i cin tuan leng ging giapgiap e. Tua i mana papi khat pen zum kah ding inah. A mana ka laisai. Tuni khua hun sia peuhmah i cin Kawl lukhu khat khu inah pai. Inah a sikna pen ging giapgiap inah. Aman zong a nung lamah kheging za e. A kheging za inah a nung hek leh a tapa kum 7 mi inah nui kawmkawma, pa na pai o, kong na sikna na mah hong sik hi ngei cin. A pa khekhap pen tuan lianlian e. Tua cianga a mana a ta kiangah, tuni khua hun vot lua ahih manin va ciah kik phot inla, khua hun hoih ciangin ka zumtan hong zui ding hi teh, va ciah kik in cin, nang thumang cin va ciah kik e. Tua ciangah a pa pen paisuakin a zum lutna ma-ah, a zum lutna dingah zudawnna khat, saloon khat om ahi ve. Tua lai-ah amah zong lutin khuavot ahih ciang hai khat, hai dim khat dawn dinga kithawi toh laitaka, pa na pai zel o, na sikna mahmah kong sik hi, a ci pen a bil a za e. Oho, ken hih ka dom pen ni khat ni ciang hua lai-a inn a ciah kik thumang bilbel penin ong dom ding ahih leh ci-inah khesukin tua kipat dawn nawn lo ahi ve. Hiah West Virginia Baptist Convention te kikhawm, men's camp ah kei zong hun khat tang kei ve, tua West Virginia. Putek, a pu, a pa, a tu, a tapa, khang thum hong pai ahi ve uh ah, tua banga a neite a na siat dan tua camp pen. Tua lai-a ka thugenpa uh thupi ka sak mahmah pen a tapa tawh hong pai inah, tua ei agape itna nambat khatna, put your hands in the hand who still the water cih pen maw, khutpi daisak theipa khut, na khut pia in ci a. Tua pen, tua la pen a manah hong sa masa e. Tua zawh ciangah aman ka tangthu kei thugen ding, kei zong thugen ding khat ka hih ciangin ka tangthu hong gen phot ning inah ci-inah, suang meihol tawhna ah kum 20 ka sem hi. Friday nitak inah hua suang meihol tote pen ko ci aman. Ko a tote pen Monday pana lut vet inah, a sungah an huan vet, teng vet. Friday ciangah a check hong piak uh ciang vakkhia in, kei pen zan khua, Sani ni, Nipi ni phekap. Tua ciang Monday a lut kik. Kum 20 tua bangin ka tawhkhiat teng ka kap bei hi ci. A tua cipi pen ka zudawnna khatah nungak khatin hong ngai citciatin kiteng. Kitengin a tapa hong neih ni unah, a tapa hong neih ni unah, a zi inah, ta nei hih ciangin biakinn ah ap ding hi, ci ei ve. Aman ka tapa uh ka en in, khatvei zong biakinn tung lo pa ka hi. Ka tapa uh ka en kikin, suang meihol to a, kum 20 om dinga, kei tot teng hong tawn ding, ka cih ciangin, tua ka tapa uh ci hong tonpihpa, ka tapa pian ni a kipatin ka lungtang sungah ka nunlui teng khempeuh, suang meihol, zudawnna, phekapna, sumsupna, tua teng kum 20 ka tot teng nusia ning, hih ka tapa hangin ka ci-in. Ka tapa uh ap dingin a ni giat ni-inah biakinn khatah ka pai uh in, pastor pa kiangah kei zong ngap vetin ka ci ci ei. Maw. Biakinn tung nai lo ahih ciangah maw, ka tapa tawh kei hong ki-ap vetin, tua ni-inah ka lungtang khempeuh tawh Pasian khutah ka na ki-ap hi. Ka pianthakna a hang pen hih ka tapa in ah kei nuntakna lui teng a tot ding ka lau man a piangthak hing ci ve. Lamdang veve maw. Tuni nute naute, tua bang gam min amau khang a na pan hi. Amau khang a na pan ahih tak cianga, aw, West Virginia Baptist Convention a thugenpi dinga hong kisam thei ahihna pen, aman ah kum 20 sung tua bang a pana a pa, a tapa pianna pana hong kikhel hanin, hong kikhel manin Pasian in zang e. Guitar khawng siam mahmah hi. Bangbang hileh i nuntakna, tua i tate bangci piak ding nangah kipan ding hi. A nihna, upna pen nisim in ah na nuntakna maw, i nisim nuntakna upna in kalsuan in a ci nuam hi hang hih lai-ah. Upna in ah kalsuan inla, Lai Siangtho beek sim un maw, na thunget zong na taten mu hen. An nek thunget hi lo maw, eimah mimal thungetna tuam beek neih ding hi. Kei kei a ding banga ka tapate in ah bang gen hiam cih leh, pa nang kong ngaihsut sim un ah, ka bedroom uh, a unau a bedroom pana ka tuibuk uh hih lai hi in ah, tua a kikal ah ko lupna, Dimnu tawh ka lupna um ahi ve, tua CBC nei ai, Tuiphum pawlpi lutang ka sep sunga. Amau tua zingsanga hong tho, tua hong tot sim in ah, no room lam, no khan sung ka et ciangin, sabuai ah na Lai Siangtho sim mu gige ka hih manun, nang kong ngaihsut sim un ah, pa Lai Siangtho mitkha om hi ci. Tuni in ah i taten ei hong ngaihsut simin bang mitkha a om tam maw? Tua zong gam hi ei, ute naute. Upna tawh kalsuanna maw, upna tawh kalsuanna. Tua bek hi loin upna pen pulak un, holimpih un, Pasian hoihna pulak un. Amau zui pah zungzung ding hi kei, a hiang cituh bang hi maw, upna pen pulak un maw, upna pen tate tawh pulak khawm ding. Hih i gen ciang sum le pai haksat hun khawng, cinat lunat hun khawng, haksatna i tuah ciang i bangci a tua haksatna nawk i hiam cih pen i taten tel mahmah ei ve. Tua pen amau mitkha luai den e. Gen ding tampi om tua zong maw. Tua ciang ta le naute zong upna a nei, tuate kikholhna cih ciangin biakinn tonpih in ci ei ve. Hih kong gen ciang khat hong gen pak leng, pate ni a ka thugenna zong, mundang a ka gen zel hi in ah. Thukhanna, thusinna bang mu hiam cih leh, pa le nu in ah maw, pa le nu in ah a tate biakinn ah tonpih tangtang leh, hih gam ah hi, hih America, za a 80 pen biakinn, a tate biakinn ah paisuak hi ci ei ve. Ahi hang, pa bekbek in tonpih leh maw, nu pai lo, pa bekbek in tonpih leh, za a 65 pan 70 tate pai lai ci ei biakinn ah, a pa na tonpih leh. A nu bekbek in tonpih leh, 34, 40 tan khawng a kiasuk ahi ve. A lamdang dan, bang hanga nu in tonpih leh tam pai zaw leh kilawm, a pa tonpih pen a percentage a sang zaw mawk e. Bang hanga cih leh, nu pen emotional, dahna kahna khawng a i kingakna hi in ah. A hiang pa pen banga a kho, a to maw, Pasian zuih nadingah ama leadership, ama makaihna pen na kisam mahmah. Tua ahih man ei khang khat khang nih lawh zo ding nuntakna i veka nei mawk ahih man, a hoih lama zong lawh ding, a hoih lo lama zong lawh ding ahih manin ah, tua ciangin itna dim, tui dim gige ding. Kong it hi, kong ngai hi, i tate zong tua banga pulak gigena ah, upna pen, ahih kei leh khalam gam pen kipia sawn hi, itna tawh kipia sawn hi maw. Tua i zawhna ngah ci ni in ah, tangthu khat hong gen nuam ing in ah. Laibu khat hih gam A cik pen a kong zin maw, 99 maw, 98 lak khawng a kong zin lai in ah The Heritage cih laibu khat. Tun zong laibu lui hi ei. Zong leute The Heritage kici ei. A laibu ah bang kigelh hiam cih leh, a thupi mahmah. Hih lai-ah Justin cih a tapa, a tupa uh hi in ah. Justin cih pen a tupa ka cih ciang a pu in ah, a pu in ah a tupa zi neih ni ding maw. Tua ciang tua Becky kici pen, hih lai-ah Becky pen a pa mah, a pu mah in ah hong tonpih ei ve. A pa in hi lo, a pu in ah biakinn sung hong tonpih in ah, a piakkhiat ding ciang a, one second, let him. Oh. Kitenna a piakkhiat ding ciang a, a gen ka deih mahmah om in ah, hih lai-ah. A pu in ah tua Justin kiangah, tuni Becky ka tunu tawh kiteng ding na hi in ah. Ahi hang, hih zong mek vet ning. Ka tunu tawh kiteng ding na hi in ah. Ahi hangin ah, khang thum, kei khang pan, a pa, ka tapa na Becky pa khangah, tun Becky ah, khang thum thungetna tawh hong pai hi ung a ci hi ve man. Khang thum thungetna tawh hong pai ka hih manun, hih ka tunu tawh na kiten uh pen, tua zah thungetna, ka tapa in a zi neih dingin thungetna tawh ka na zonpih ahi-in, Becky nu pen thungetna tawh ka ngah uh hi. Tun ka tate Becky nu le pa in, Becky pian ma pek panin thu a na ngetnget uh ahih manin, Justin aw, tuni a na kitenpih ding pen khang thum thungetna tawh kong tonpih hi ci ei ve. A khauh dan. Tua ahih manin ci ei ve man. Haksat ni om le zong ka thungetna uh muang unla, thungetna mah zom un. Tua hileh thupha ngah ding hi uh teh. Na thungetna tawh na zop kei uh leh, ko ka thungetna pen uh maimang ding hi loin, a dangte kiang, ka tu ka tate uh dangah pai dingin no tang lo ding na hi ve uh ci ve. Ute naute, tuni-in ah khang thum thungetna, mo dong a hong paite a dingin zong, khang thum thungetna pen challenge i lak dingin deih ing maw. Bang hang hiam cih leh, Topa in i tate khawng i piakkhiat ni-in, i tanute i piakkhiat ni-in, i tapate in zi hong neih ni-in, mo i neih ni-in zong, a van ken pen muh theih loh tam hong keng zaw leh, ei mite in bel bangteng hong keng a i ci. Ahi hang muh theih loh khang thum thungetna hong keng ta zen le bel, ute naute, tua kana manpha om lo hi. Tuni takin ah, ute naute, bang gen nuam ka hiam cih leh, a tawpna, upna pen kipiak sawn theih ahih leh, muh theih ahih leh, ahih kei leh kizuih theih ahih leh, khalam gam pen i tate, i tute in ah a zat dinga piak sawn ding ahih leh, tua kua tavuan hiam, kua mawhpuakna hiam cih leh, i veka eima mimal ciat na tai hun ahih laitak hi ei maw. Na piak sawn ni hong tung ding hi ei. Na piak sawn ni, na piak sawn ciangin, na piak sawn pen khang thum thungetna, khang khat thungetna, khang nih Lai Siangtho simna, Pasian khang nih Pasian delh tangtangna, tuate pia sawn thei dingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Tuni takin dingkhawm ni-in ah, la khat, Nong Tel cih pen sa ni in maw. Sia Sian la, Nong Tel. Worship team te in ah kihilh khol lo ahih manin ah, Nong Tel cih pen ki-apna la in sa ni-in ah. Topa Pasian,